Maglasya nga bakpo kaya katamungan. Iyabe talaking kaya katang panalangin kaniting misa, den kapasalamatan ay yampang da, Mrs. Fe and Olalia and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family. Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Remedio Mercado and family. Manalangin tamo mo naman para king malagwang kapaldanan di Robert Josephson, Dr. Agnes Salvador, Dante Malyari and family, Delano Malyari, Maria Elizabeth Salvador, Roger Dizon, Maria Janet Aquino, Ras Malyari and family. Makanyan mo naman iyabeta laking panalangin tamo ding special intention dari Dr. Imelda S. David, Lita David Dumlao, Jerome Batu, Batu in Wushan and family. Para ka rin kapatataong mayaw na biye, manalangin tamo para kingalang hanggang kapayapan. Francisca de la Puente, Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Roberto David Dumlao, Frosfina D. Yumul, Felix David, Socorro S. David, Emilardo Yalong, Juan Adoracion, Eduardo, Jaime, Gaudencio, and Benita, Malyari, Melchor, Beatriz, Ricardo, Esther, and Josefia Bacani, Aurora and Remedio Sarmiento, Aurora Henson, Arturo, Lourdes, and Karen Santos, Bienvenido and Erlinda Mamangon, Bienvenido and Eufrosina Hosyan, Oscar Roy Pamintuan, Orlando Morales, Rodolfo Malyari, Feliciano Malang, Gloria Malang.
Ing lagyo ning ipa, po ning anak, ang po ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili ake kayo, At kaya kanti mo rin. kapatad sisyantala ng kikatang kasalanan, batang maging karapat dapat, miyampang karing banal a misteryo. Iyagkastang miyagnanagnan ing kapanisyan, aminan ko, king Diyos, sa mapakalulu. At kaya kayo kapatad, imikasala kung bina, king pamisip, pamangamano, ang pangpamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinita, impaniga po ko kang nuan na kapilan bang birhen, kareng sa belang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. Ing Diyos na mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalob mo ka rin kang alipan, ing epasabing tula, ning masanting apamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuana Birhen Maria, mabiyasa kesa ng marap, karing kasalukuyan ang kapagsubukan, ban miras kami king tulang alanganga. Itiyaduan mi, king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Ben Sirach. Kanita lintoying propeta Elias, kalupaning metong api, ingamano na kawangis ning nilalablab basulo. Ya ing migdalang danop karela, at king kayang sigasig, te paritak na la. Kapamilataning amano ning Gino, ke batano ring banwa, antimurin, at lungok dunong pepakuldasana ingapi. Tunay kang maligayo, Elias, karingke kang mala. Nino'y makapakipagtulad kingke kang karangalan. Mitas, king mama pingalisos, king neto nga karwahing kukulyutan, ding kabayong mikakaluko. Mitulduan karingulan ng kasiran, ban apla ka ning kasbuning Diyos, bayo mibugno sing matindi ng mwa. Banierap ding puso ring tengari, karing karelang anak, at banbaywan ding tribo ng Akob. Mapalad la ring manakit keka, at detang ni patudtud no, king lugod. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kay kami, at iligtas mo kami. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at iligtas mo kami. Pakiramdaman mo kami, O pastol ng Israel, ikay makaluklok king trono, baboring kerubin. Ipakit mo kaya kami kang sikanan, mekeni at iligtas mo kengan. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at iligtas mo kami. O Diyos, sa mayupayang tutu, baligdan mo kaya sanang pasibayo. Iba't banwa mong matas lawen mo kami, mekeni at iligtas meng tanam mong ubas, iligtas meng tanaman akekang tenam. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at iligtas mo kami. Dapat ingatan mo latiligtas ding taong kekang pinili, ing balaya na pigkaluban mong sikanan. Kanita kapilan man, enake magtaksil keka, pagkaluban mo keng bayong be, at puryanda kang niyabe-abe. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at iligtas mo kami. Ingal doning Ginoo malapit ne, daratang yaban iligtas na katamo.
Inggino manatili kay kayo, at kaya kan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Tigay kaya ka o Ginoo. Kabang kukuldasla king bundok, kitang daring alagad kang Jesus, bakit sasabihan daring eskriba, kailangan niya pa mong datang i Elias. Kailangan niya ping datang kiti Elias, ban isadya na ing sabla, nga nang mekibat Jesus. Dapat sasabihan ko kay kayo, dinatang ne i Elias, dapat ere akilala ring tao. Dapat da kayo ing burirang daptan. Makanyan mo naman ing dalanan na ning anak ning tao. Aintindihan da kanita ring alagad king ing amanwan na karela yapin iwan at alapaminyag. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Mayapayabak kaya kayungan po. I Elias, babanggitan ning mumunang pamamasa, metong iyang propeta, masikan niya lub, masikan niya boses, metong iyang messenger na ning apong Ginoo, at may biyaya namang simple. Deng eskriba, kabang tuturula, benggitan de king datang iya i Elias. O ini in konteksto nung bakit dingalagad na ning ginutamong Yesu Kristo, kit nan din ginutamong Yesu Kristo. Kasi dimdamdagad king ing pamanaral da o pamanuruda ring eskriba na datang iya i Elias. Ngarang mengutang bakit sasabihan da ring eskriba ing kailangan niya pamong datang i Elias. Wah, nga na ning Ginoo, kailangan niya pamong datang i Elias. Ing bayong Elias. Itang mumo ng Elias, di natangyo, pero ede kilala ding tao. Petere, ede tinggap, itang mumo ng Elias. Anyapin nga na ning ginutamong Yesu Kristo, ing anak ning tao, makanyan mo naman ing dalana, no? Kalupan ng Elias. Pero, deng alagad na ning ginutamong Yesu Kristo, ede aintindihan ing buri ng sabyan Jesus. Sabi ng Jesus, di natang ne itang Elias. Ede kilala, ede tinggap. Makanyan mo naman ing dalana na ning tao. Bakit edi aintindihan? Kasi balada ring disipulos na ning ginutamong Yesu Kristo, di natang ni Elias, pero ede kilala ding tao. Balada, deng alagad, ing amanwana ning ginutamong Yesu Kristo, Iwan Bautista. Kasi Iwan Bautista, balamo kalupan ning Elias. Masikan niya boses, kukulayit, simplia biye king disyerto. Anyapin, deng alagad na ning ginutamong Yesu Kristo, may nakit at may kabalita kang Juan Bautista, balada yung amanwan na ning ginutamong Yesu Kristo. Na datang, o di natang, at ede kilala ding tao. Ing amanwan na talaga ning ginutamong Yesu Kristo, king ing anak ng ning tao, iyo, mismo, Jesus, yung bayong Elias. Amagdalang mensahe,
para king balayanan ng Diyos, pero kalupan na ning delana ng Elias, kalupan na ning delana ng San Juan Bautista, yung ginutamong Yesu Kristo, ede tinggap ding kabalen na. At petede ding kabalen na. Anyapin ing amanwa na makanyan mo naman ing dalana na ning anak ning tao. Pero, as usual, ding kayang alagad, ede aintin dyan ing amanuhan. Maralas, kaya naman aintin dyan ing ginutamong Yesu Kristo. Maralas, taya naman aintin dyan ing anyawaran na ning ginutamong Yesu Kristo. Nung tutukita mo kayo, mabayat iyo anyawaran. Pero, tutukita mo kayo, ketang burita mo. Anyapin, tayo aintin dyan ing burina o ing adwana. Maralas, ding amano na talinghagala, bakit tayo aintin dyan? Mekad kulang tamo pa mag-aral. O kaya, dakalakayingi, kareng balugbog tamo, at pilubluban tamo, mga mano yung Ginoo, aintindihan ko na pero kaya talaga aintindihan, ing buri ng sabihan, keng kasuywan. Tungkol keng pamamiyak ng sarili, anting kasuywan keng Santa Iglesia. Maralas etay aintindihan, uling interpretay tang amanwano, agpangketang burita mo. Maralas makanyan ko naman, o ining amanwana, uling konbinyente ya kanako. Ang ganging Birhen Maria, maralas aintindihan ing amano na ning Diyos. Pero, pwede tayang pakyapusan ing Birhen Maria, kasi istong mga mano ya kaya ing Diyos, kapamilatan ning anghel, pibule-bulayan. Dinina ng panahon, ban pigunaman ing amano na ning Diyos. Manting upayang mekad king grasya na ning apong Ginoo at king saup ning Banal na Espiritu maging malino ing sasabianan ning Diyos. Kaya, kay ba't na pamong sinubling mebye ning ginutamong Yesu Kristo, karinda aintindihan ding alagad na ding amano na, malwat ding mete, anyang aintindihan da ing amano na, king iyo, ing bayong Elias. King iyo, datang iyo, kalupa ng Elias, ede akilala, iyaman, ede kilalo, at ede tinggap. Ipanalangin tamo kanitang misa, king mibuklat lareng kay katamong pangatao, pamisip, karing amano na ng Ginoo, banting upayang ditak-ditak tayang aintindihan, ing panagkat na kay katamo, palalaman ing kasalpantayanan, at patibayan ing kay katamong kasuywan. Talakad tamong ngeni, at idawon talaring patlag. Kapatad manalangin taking Diyos, ing ipang mayupayang tutu, mitubod, king kayang anak, ing pagnasanding bansa, at ibulalagne, ing kawakasan ing panahon, anting ari, ning alanganggang ligaya. Ing pag-ibad tamo, Ginoo, panuwanan me, ing balayan mo. Ulitan tayo. Ginoo, panuwanan me ing balayan mo. Para king maglakbe iglesia, busal ning kagutguta ning yato, para king Santo Papa, ding ke katang obispo, pari at ding sablang makobro, para king panyatang ning kayaryaning Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panuwanan me ing balayan mo. Para karing sablang bansa, minipon la sana king kapayapan, at hustisya ning kayaryaning Diyos, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan me ing balayan mo.
para ka rin kapastawan ding kalulu, ing tula ring ating kapinsalan, at pangakabos ding mayayalipit, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan me, ing balayan mo. Para ka rin kaya katang sarili, busal ding tula at kalungkutan ning biye, at sanang sabik manaya, king panyatang ng Kristo, manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panuwanan me, ing balayan mo. Para ka rin sablang mayango na biye, mi painawan mo nga sana king kapayapan, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, panuwanan me, ing balayan mo. Ginoo kay batming mikabos karing tanikalan ning pamikasala, mit mong tulami sanang panayan ing panyatang na king ligayan ing kekeng talapangabos, potang ibulalag na king yato ing upaya mo at lugod. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kay kapatad, maning kay kayot ka na akong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan ng saling kinuwi ting daon karing gamat mo. King kapuri ang pangikaligayan ng lagyuna. King kasaplala tamo at ting mabilog ng banal na kapulungan. Oy paming miglalang bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan, king meto nga makapagmulalang paralan,
Kabang darawon milake kareting ayin ning sakripisyo, mikabus kesana karing sablaming kasalanan. Iriaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili ake kayo, At kaya ka ang timuri. yat nayo ring pusuyo. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo Dios tamo. Iti karapat dapat at pong matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy pa, Dios king alanganggat lubus mayupaya, kabang parangalan miya ing nuana Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babayi ing malabirhen, ake kang piniling maging indu ning bugtong mong anak, king kayupayaning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tunen ng indu ning kekang anak, abait na antimong sala ning metoyato. Ulinita kang bering sablang kororing anghel karin banwo, daralit mi ing kekang ligaya, layon makyabe alang tok ng babiye kapurian keko at ngaming kakanto. Tunekapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin, king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinuha na yung tinapi at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinwaning kalis pasibayang pepasalamat keko, at binyining kalis ka rin kayong disipulos nga no, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang ini gaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyubli ng mebiye ning anak mo, daraon mi akeka iting tinapya ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming pako, at Florentino ake kaming obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling niye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kayabe ng Marieng Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, kaningamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kay kaming talapangabos.
O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emos sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ning kay kang iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan agpangking kaburian mo, ika mabibiyam at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabi sa kapilanman kay kayo. At kaya ka ang timurin. Ipagit tamong ining mi kakami atong tamo king kapayapan. Diyang kordero ng Diyos, diyang milalako king kasalanan ng yatu, mapalad rin mayayaos para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginuek matampang tanggap Kaya ka, dapat iyagkes may nga mano mo, kumayap na. Dapat ning spiritual na pamakinabang, Jesus ko, sasalpantayanan ko king atsuko king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, maigit king sablang bagay, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na ning penandit, era ka atanggap king sakramento, umea ka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka balamuwari at suka ka rin, at pakisan metong king lubusan ning sarili ko kaya ka. Emo paintulot kapilan man, imkawani ko kaya ka. Amen.
Si Claude Tamo po. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya kakaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami. At may kamate, karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palasukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin nila ring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas. Kaniting sakit at inggawan daiti makasalikot at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Pendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, bang mapupos na iting pandemya king bansa. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalungan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo, impamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit. Mula pa rin yayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila retang mayawa na, kumayap na lasa ng malalagwa, ingatan mo retang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon, bang magobra kami miyabe-abe, para king ikakayap ting sabla, at bang makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayran na kami, king pamagbayong loob, at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginuni. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawli, ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan, Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngening tinggap miya ing sakramentong iba't banwa, adwan mi ing kekang pakalulu. Parati sanang magsaya, king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria, atok yan milasana ring kayang bakas, at masolong miyagom king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Si Claude kayo pong pasibayo. Prayer to Our Lady of Lourdes, itapungan po. Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy,
health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted. You know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you are pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors. And already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those sins against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, and never shall be, world without end. Amen. Nalakad kayo. Ingin manatili kaya kayo, Kaya kantimuli. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ipating anak ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa may arine, umeko king kapayapan. Salamat King Diyos.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power were meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.